Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Karbi Anglong Motorcycle Club atum pen chepatir piponsi arnam langso alang sunalong an nang kahumri. Kijoy kelang alang sunalong awareness asaita me tengko. Lakha Inquira Trog Dua Barguri constituency ke parlo Daihuri Kudam Sinar Arong Along Kido Arnam Langso Alang Sunalong An Karbi Anglong Motorcycle Club Atum Ahin Pen Chepatir Piponsi Lakha Crazy Block Ride 2026 ke paman po Son si nang weg bom wang bom si Dua Barguri constituency ke parlo pon Apar Daihuri Kudam Sinar Arong An nang kumrilo An parta nang kahumri alam ti laki isi long crazy ablok an chi humri lapji lapen humri dam lapsi ke onglo lapen ke hingi right for safety awareness ke thom helmet chi cover nang chi thi kangri kangkrang pen kongtelong vegdadri pho ke vek lapen kache thabdun abangta helmet chi cover nang chi trok anti drugs troxy cleanliness ke pangthir near ke plantation ke e ke som asaita mi dengpo Atheke la anchot kalisi apar daihuri kudam sinar arong along amat keklong dungpi ing dengke thom alangsun amen lake arnam langso alangsun daihuri kudam sinar arong pen kahilo masapso kilometer nar kep anbak dojilang lasi adim langme pik ing thirjer alangsun setami lapen alir alondo pit bangso adimalong lapen kapre katum tami nangkelang atum penang an wangrin tilo Lasi bangso arnam langso alang sun along mesen awar sai kelong chia phan ke theki dinga tungtami ardi nang pidun pen mesen kijoi kelang aphan war sai long ponte usi hadak hawar arwara tumpen aning chethepo Dua Barguri pen Edverson Crow report Karbi Anglong News Channel Dulu loh, ini tuh Karbi Anglong Motorcycle Club pen kita nang humri Unit tu bang wipin atai, nak humri, explore dan explore, itu dia motor pun tu bang nang paling tu dan anam langsung lalu jauh dan kemudian hilang iban ke nang itu apa dah huri pen kilometer shoppingnya ke tak tulang, ke tuar bang ke lapu nang boy pinang kapang di, kapen trekking bang nang ko. Sampai dah keluaran bang, keluaran abila trekking mana tu lo, kami trekking mana bang kami, lapen Karbi Anglong mountaineering, tapi mountaineering itu juga, atum kami dah nang humi kami, yang ada ini tu Karbi, atum kami Hong Kong di dulu, pemantu si bang ima, bang lo putih atum kita ini si tepo, ini ngarong ko, tapi itu kita bang lo, Karbi Anglong Motorcycle Club na di tu Rongmong Way. Blok right pen itu napu hilir blok pen napu nangul pen masih sedang nang kan lo sedang rata tu langsung orang tuntuk betul itu mendak sedang bang lo nang tengok lo ngarong lo satu kilometer bang same nang jui same dan nang kita pun non ada non ada kong pun non angku se Karbi Anglong kan same sini abang konak langsung langge patlang konak bang kit menen Meghalaya tu mason nani Mizoram tu mason Nagaland tu mason Arunachal kita sedang patlang kolo na ang betul tu bang sini dorde pun itu mahai se kami kita tu pun info dah lebih terus BJP spokesperson Abitu Atumpen MLA Mate CM Dr. Tuliram Ronghang Assam Legislative Assembly Session 2026 Arlo along Articles 244A Putak Lamthe Chepaklang Dun Penapod is Karbi Anglong BJP spokesperson Atumpen Kachoro Padopon Dibhupen Nangkelo Birta Relson Hanse report Karbi Anglong News Channel BJP is Karbi Anglong District Committee Pen Tong Sekot Nang itu perangke pan nang cupap ateng penang itu apor ateng penang apal posi curu lo silas ini bangso perangke amai lo nang itu district committee vice president Ruby lo ke hai dulu general secretary Sarsing Pangchok ke hai dulu secretary Dhonsing Ramsa
Deputy Secretary Dilip Ronghang, Office Secretary Umit, Kempraya ke hai, Mulila Mosa Presiden Iris BP pen cinglo alang li long kang ngecirap dun dimari tindolo. Apa nilipan ang cini lo nilipan media konvenor lo, disi komite lo. Lasi akaprek pute lam ya be disi tame ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen di Mahasau, disi ke tom bangke ilitum ke ha prang pen tame Karbi Anglong, West Karbi Anglong di Mahasau disi long long api penta ilitum Bharat Kacharia lo long ke tok 244 A article lasu pacu nai mate hempre ilitum long nai puke hangdo laso hempre ke long nai paputa penang ana za geding dingan pike poker ne delo litum nanga cesong laso prang akaprek kaprek penta sis nang cesong lo akaprek kaprek amet pen tame kinchidat penajo puthot da ilitum Karbi Anglong Autonomous Council no lethot sitame non ilitum council long kikibom CM Dr. Dilip Ronghang mate MLA akimi Ronghang homoti melo alangli CMC bahisi 227 council session hota 244 article implement nai itu bangke cipapa lo council pen la bang soalu ta mane huminisi long dalidam lo mane India government lo ama kadu we chini lo la siako minisi tame non Assam Assembly itu session dobom la pen pini ke third day lo session pini la Assam Assembly a long bansi governor itu ka address house along ka address laso puta kachuru laso awar sai endusi ilitum kachitoy dun Ronghanga MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council Assam Dr. Dilip Ronghang hemprek alam ningje dun lo hemprek nitum hana pinai 244 A article bangke implement wek nai tu hadak alang li hang dun lo demand dun lo masih laso puta nilitum BJP East Karbi Anglong District Committee hin kan sitame chororo la pengalang li ansose aja kom paduna hempreke hanga ansose ke pang tangya pan dan mua pisitame alang li sonthot kaprek MLA tu sitame ba MP sitame sesona long nije dilo ason claim hulo apenge BJP party ke hempreke lagi nang wek pu prang peta nang hangbom lo asot teng pensi LK Advani sitame Keroni Harvest West Karbi Anglong aprak 2009 malam lo soke ba hutame cecakang Kila songkang Rasnath Singh sitame dokukalong cecakang lo Nitin Gadkari sitame dipupi bang hotan ninjekang lo tapen ke hala sohut BJP National Committee Kapilgaon Arunachal leader lo alang sitame alu pen nang pali pensi nang cecak lo kila hala sohut BJP Karbi Anglong District Committee pensi sitame cikaciparai alu tadu bidak keglong lo lake jen timke hempreke nangi pula pen ke hempreke hangwek nang puitin ke kaciparai disi committee pen lata dulu pen ke non Assam Assembly Speaker Ranjit Das ake hai Assam State BJP President Dobo Mahut dak ili tuma council di Mahasau council la pen ke BJP la district committee doana pan hang si PWD IBL lo ngalang li ninjekan lo hala sehut President Dobo Mahut Ranjit Das ake hai je hempreke hang ke itu BJP State Committee pen ke fully nang dikembang ke nang sapun lu bukan ninjeta dulu lasi ngiritum apong election sitame lasolam kurve ya kaprek party itu sundra kaci cakcot pende mana election cipahai bin lason ke BJP ke klaim kaci caklo pute klaim hedung India government Narendra Modi leadership pen Himonto Biswa Sharma leadership pen apen jelitum council Dr. Dilip Ronghang leadership pen hedung gitu askin gedeng dulu ini nali tumta chini lo mane aron re pen gitu border lo kathari pen chenglo lahai ke kampi lo han lahai akampi ko an masitame article 370 constitution lo pen kepa we pen chenglo an kampi claim dulu lasi non la 244 A article ta BJP government ke do state kan kongsi chunpo punil tu ningkhelo lasi Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen ke di Mahasau district la district ke thom arara pan sitame nelitum uthot alang litum sitame BJP fan answer se jakom nang video fan nang litum through media through pensi johang lo ba chuning wi Pinye berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me